Le, Chikha khopi, hiai kepit in a, ana cover theih lou a hi leh leng. Deih bang in a lang chiang zou kei lai a. Tua huai a flag tawi a hong paisuahna uh kha field ahi a. A kiang a huai inn lian deuh mai kha hall ahi a, community hall. A lian khop mai a. A vang leng a lian a. Hiai a lamlian hong pai phei kha Tidim Road ahi a, huai mi hong pai phei noinoi na kha. Tidim Road ahi. Aw, huai a inn hong lang kha, inn lian deuh mai building hong lang kha, Zogam tangvalte inn ahih mel a, a kem uh. Hiai a khohung lam hi chin a, a tlang phei zel lai chin. A mun kha phaizawl ahi a. Deih bang in a cover chiang thei kei a, hichi'n leh inn lang lou kha om nual a. Hiai vel a kha sikul om nuai mai a, bang sikul kul ei diam a. A sikul uh hi a changkang thei khop mai a, sikul hi ngai poimoh ua. A gam sorkar in hi. Hiai a bang leng sikul thou ahi a. Hiai khong ah, lamlian tlang dung ah, lampi zui di, lamlian dung a, Zomi Nam Ni latsakna nei di kha hong kihawr khawm ua, huai veng lehlam ah kha a pai liam phei noinoi bawk ua, hiai lam a te kha hichi'n a, a hong kirem di ua. Huai lam a hall kong lam a kha pai liam phei duldul lai ua. Cover na kha gamla deuh a, deih bang in a lang chiang kei a. A mi bang leng tampi pai liam tak ziak un. Huai a. Sim lampang ah. Sim lampang ah leng inn tampi om a, hiai hall in kha inn tampi kha hon liah tlat mai a. Aw, chin kha. Lampi lai ah mi Zogam, Zomi Nam Ni lahna dingin a flag a tawi ua. A lampi ah kha kituak khawm di chi ua. Hmar lam a te leh sim lam a te kha hiai hall kong a kituak khawm di chi ua. Hichi dan ahi ua hi. Awle, hiai tengin i deih khop phot di.